Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ bon naꞈ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ 2026 hk'aw, February pa 12 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 11, 12. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh, Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ chehˇ taˍ-oˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw lonˉ htaꞈ meuˆ laˬ piˇ lawˬ leh, hk'aw pui leh haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkoˇ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬ k'awꞈ hiˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ miˬ hiˆ ve hk'aw maˇ chehˇ. Miˬ hiˆ ve jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Aˬ miˍ toꞈ ve mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hkawˇ nuˇ lehˬ tawˇ yaw ve awˬ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Nuˇ lehˬ ve awˬ hkawˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, awˬ hkawˇ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hpuiˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o venˇ hk'aw k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'ai a nyi, kaˇ hkawˇ chaw hkawˇ laiˉ ceuˬ ve awˬ hkawˇ zuhˉ aiˬ shaˉ te ve pa taw, teˇ g'aˇ htaˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ nyi a leh tawˇ yaw daꞈ ve kaꞈ, aˉ awˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ kuˬ leh yaw daꞈ kaꞈ naˍ paw maˇ na cehˬ. A shu yawˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na g'a ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Leuˉ lehˬ liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ hkawˇ yawˇ maˇ kaˇ laˇ k'o, hkiˇ flag k'oˆ ve maˇ heˆ heˆ ve hkiˇ nuˬ ma yawˇ k'a k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ htiꞈ hk'oˆ lo k'a ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'o, ngaˬ hui naˍ paw kaˇ tuˬ ve monitor k'oˆ ve teˇ maˬ, monitor k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui kaˇ tuˬ ve awˬ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ, laˇ hpawˇ ehˉ, saˉ maw ehˉ teˇ maˬ maˇ teh laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Oˇ ve maˇ kaˇ laˇ k'o ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te le. Cawˬ naˍ paw chi hk'e g'a te tcuhˉ a ve le, teˇ hkui g'a htawˇ piˇ a ve naˍ paw g'a tcuhˉ zaꞈ k'o, ngaˬ hui ve hkawˇ chi awˬ naˍ paw cuˉ tsuhˇ piˇ a k'o kaˇ ve, oˇ htaˇ ngaˬ hui hkiˇ k'awꞈ yuˬ g'a ve. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ chi hkiˇ maˇ loꞈ a laˇ k'o oˇ hk'e g'a te ve. K'oˆ gaˇ ve a shu yawˇ hkawˇ yawˇ kaˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, awˬ baˬ awˬ hkawˇ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ laˇ k'o, awˬ hkawˇ maˇ kehˬ laˇ k'o, oˇ hk'e g'a te na ve k'oˆ ve. Oˇ k'o gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'oˆ k'o kaꞈ, g'a k'awꞈ gawˬ jaˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Nyi ma pawˆ hkawˇ kaꞈ k'ai ve, shaˉ g'awˬ hkawˇ kaꞈ hehˇ jaˇ ve hk'e le k'ai ve, kawˆ jaˇ leh hpaw vaꞈ ve chaw k'o, shaˉ g'awˬ hkawˇ kaꞈ hehˇ jaˇ leh shu kaˇ ve hehˉ dawˇ ve, nyi ma pawˆ hkawˇ kaꞈ k'ai ve hk'e le k'ai ve k'oˆ tehꞈ k'o, nyi ma pawˆ hkawˇ k'oˆ ve chaw shu kaˇ maˇ g'a naˉ. Nyi ma hkawˇ kaꞈ teuˬ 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 k'ai k'oˆ ve chaw shu kaˇ ve mehˆ nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. Oˇ ve chaw gawˬ jaˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw shoˍ shaꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'o, a htoꞈ ma hkawˇ naˬ kaꞈ maˇ cehˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ gawˬ lehˬ k'awꞈ chehˇ piˇ a k'o, nyi ma pawˆ hkawˇ kaꞈ k'ai ve k'oˆ ve chaw teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw jawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ shoˍ shaꞈ jaˇ ve peuˬ taˆ jaˇ ve zuhˉ eˍ shaˉ ve awˬ hkawˇ geh yawˇ tawˇ maˇ yaw ceˇ. Gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo nuˇ lehˬ te leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, nuˇ lehˬ ve G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'o awˬ hk'aw leh gawˬ lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve. K'o Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hehnˇ chaweh maˇ yaw law le. Yaꞈ sheh Eˇliˇyaꞈ g'a mawˬ a ve hk'e k'o, mvuhˇ haw lonˉ hk'aw kaꞈ paˆ e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ sheˍ ceˇ. Miˬ k'awꞈ hiˆ ve G'uiˬsha maˇ chehˇ sheˍ ceˇ. Aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ tawˆ la ve, zuhˉ eˍ shaˉ deuˬ ve G'uiˬsha maˇ chehˇ sheˍ ceˇ. Oˇ ve peuˬ a htaˇ, awˬ hkawˇ nuˇ lehˬ ve tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˇ yaw piˇ htaˇ, nuˇ lehˬ yaw piˇ ve, nuˇ lehˬ ve hkawˇ chi awˬ, a yehˉ yaw laˇ ve hkawˇ chi awˬ, tawˇ tsuhꞈ hkawˇ hk'e ve chi awˬ, zuhˉ eˍ shaˉ k'o ngaˬ hui maˇ kaˇ. Gawˬ lehˬ chehˇ awˬ ve kaꞈ awˬ paˇ neˇ lo k'ai htaˇ kaˇ ve, zuhˉ eˍ shaˉ k'o awˬ naˍ paw tcuhˉ to laˬ leh tawˇ tsuhꞈ e le laˇ ve awˬ maˇ kaˇ. Gawˬ lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw a yehˉ yaw laˇ ve kaꞈ kaˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yaw piˇ htaˇ, nuˇ lehˬ a yehˉ yawˇ naˍ paw hk'aw kaˇ tuˬ G'uiˬsha yaw piˇ ve chi, Eˇliˇyaꞈ chi G'uiˬsha paˇ awˬ chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ la ve yoˬ le. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 4 leh 10 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Saˍmuˍeˍlaˆ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ, Eˇliˇ kuˬ ve hehˉ dawˇ le geh k'ai leh ngaˬ chehˇ a ve ca k'oˆ piˇ ve, nyiˇ shehˆ pawˆ gaˬ leh oˇ G'uiˬsha tawˇ yaw ve tehꞈ shiˍ htaˇ ngaˬ chehˇ nawˬ ve awˬ ceˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'awꞈ piˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha Saˍmuˍeˍlaˆ-oˬ, Saˍmuˍeˍlaˆ-oˬ tehꞈ kuˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ chehˇ ve nawˬ yaw laˇ tuˬ cawˬ ve yaw laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Eˇliˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ lawn Saˍmuˍeˍlaˆ htaꞈ yaw piˇ ve, teˇ yehˬ hk'aw teˇ chehˇ ve Eˇliˇ maˇ kaˇ, Saˍmuˍeˍlaˆ ceh kaˇ ve. Saˍmuˍeˍlaˆ naˍ paw hk'aw kaˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha paˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ paˇ yawˇ zaꞈ ve pa taw yawˇ kaˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˇ lehˬ ve awˬ hkawˇ, nuˇ lehˬ ve awˬ hkawˇ, yaw laˇ ve chaw g'a kaˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a te na ve k'oˆ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 26 leh 38 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ geh lo laˬ leh ca yaw la ve kaꞈ teˇ yehˬ teˇ k'oˍ kaˇ tuˬ yaw ve maˇ heˆ. Maˍriˆ ceh g'a kaˇ tuˬ yaw piˇ a ve nuˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 4 leh 6 awˬ hk'aw lo, Daˍmaˍsehˆ venˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ paiˍ leh oˇ kaˬ lo yawˇ mehˆ maˇ mawˬ e leh, yawˇ G'uiˬsha yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Pawˇluꞈ ceh g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, chaw teˇ g'aˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yaw ve tawˇ hkawˇ chi nuˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve nuˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le ngaˬ hui hpawˇ lo. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, gawˇ lehˬ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ le. Zuhˇ sheh kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ. Ha lehˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ. Gawˇ lehˬ. Yaꞈ taw bon yehˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ ehˉ kuˬ hkawˇ zuhˇ, yaˇ ehˉ hawˬ hkawˇ, liꞈ daꞈ hkawˇ, liꞈ k'oˆ hpeuꞈ hkawˇ, chaw gaˇ awˬ gaˇ teˇ tawˇ tshehꞈ daꞈ hkawˇ zuhˇ sheh te k'o, bon hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ, bon maˍ hkawˇ yawˇ naˍ paw hk'aw maˇ geh. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ bon maˍ k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chaw peu-eˬ shaˉ maˇ g'awˬ ve hk'e le yoˬ, gawˇ e chehˇ laˇ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ le G'uiˬsha g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ bon ca lawˬ e ve chi gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, chaw teˇ g'aˇ hkawˇ maˇ kaˇ, teˇ chi ngaˇ ehˉ faˆ ehˉ kaꞈ kuˬ hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ ve k'oˆ ve. Eˇliˇyaꞈ nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh awˬ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ ve, haw haw chiˇ chiˇ le, aˬ miˍ beuˬ toꞈ chehˇ ve hk'e htaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ yawˇ maˇ kaˇ kaꞈ, nyi ma gawˬ lehˬ te a htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve hkawˇ yawˇ kaˇ leh yawˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, Beˍhaˍdaˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ le, Aˍzeˍlaˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ awˬ pon gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ yuˬ tuˬ loˍ law mehˍ. Chiˇ mvuh liꞈ 46 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, tawˇ taˇ yaw daꞈ, naꞈ uˉ taˇ te daꞈ, chaw nyi oˇ nyi taˇ te, chaw dawˇ oˇ dawˇ taˇ te, gawˬ lehˬ chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ dawˇ a htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, nuˇ lehˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, awˬ paˇ neˇ lo neˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ paˇ neˇ lo neˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, shaˍ neˇ k'o shaˍ awˬ hkawˇ cehˬ daꞈ ve yoˬ. Chi ve chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le, ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ tiˉ dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw a tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nyi ma yehˬ miˉ maˇ hpaw, nyi ma k'aꞈ cawˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ hk'aˬ ma kuˬ leh awˬ hkawˇ zuhˇ shehˇ te kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ gaˬ. G'aˇ hteꞈ kuˬ huiˉ piˇ kaꞈ awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ neˬ k'oˆ ve ceh tiˉ nyi ma hk'aw maˇ gaˬ. Nyi ma hk'aw gaˬ e ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ paˇ neˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ k'o, ngaˬ hui yaw ve hkawˇ G'uiˬsha kaˇ ve, G'uiˬsha yaw ve hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve paˇ neˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha hkawˇ nuˇ lehˬ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha paˇ neˇ lo maˇ maˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, gawˬ lehˬ nuˇ lehˬ te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Eˇliˇyaꞈ g'a kaˇ ve yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ Haˍzeˍlaˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Neˍsiˇ ve yaˇ Yeˍhuˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ htawˇ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Aˍbeˍlaˆ Maˍhawˇlaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Shaˍhpaˆ ve yaˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ nawˬ awˬ tan tcuh kaˍ paˍ te tuˬ yawˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Haˍzeˍlaˆ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ-e ve htaꞈ Yeˍhuˆ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Yeˍhuˆ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ-e ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu ve chaw 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ nuˇ lehˬ yaw ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Eˇliˇyaꞈ lehˬ yawˇ G'uiˬsha tcuh piˇ ve hk'e yawˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve. Shaˍmuˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, Shaˍmuˍlaˆ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh, hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a taˍ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ ciˍ yanˍ laˇ ve le k'o, nawˬ a shu le ngaˬ nawˬ ciˍ yanˍ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, oˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ yawˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ ca te taˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 10 ka neˉ 27 hk'aw lo, Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ k'o shiˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ kaˇ chehˇ-aw laˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ-aw laˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ k'o G'uiˬsha maˇ shiˍ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ kaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a k'o G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve, shaˉ teˇ teˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh gawˇ lehˬ ve awˬ yanˇ yuˬ chehˇ-aw laˇ. A shu yawˇ ve kanˉ awˬ pon mvuhˇ htiˇ la ve tehꞈ meh meuˇ naˆ hk'a gaˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ ve, 8 naˍ riˍ piˇ ve, 10 naˍ riˍ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon k'o nawˬ 10 naˍ riˍ 10 miˬ niꞈ ceh kaꞈ nawˬ piˇ maˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hkawˇ kaˇ hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha nawˬ aꞈ beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ le. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw aꞈ maˇ k'ai k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ hpeˆ dawˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma te g'a aˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve. Yawˇ G'uiˬsha ve nuˉ lehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha paˇ neˇ lo jiˆ k'ai tuˬ ve, leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve, nuˉ lehˬ ve awˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ laˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ pehˬ daꞈ leh k'awꞈ hto daꞈ taˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, haiˬ ve maˇ g'a te tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ leh a ciˉ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ leh dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve leh zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi loˍ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ yaꞈ nyi keu laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ paˆ k'ai tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw maˇ ha lehˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ha lehˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh puiˉ tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, nyiˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo te ve pa taw, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon kaꞈ, yehˬ k'a hk'aw gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma k'aw leh, teˇ geh awˬ chawˇ paˇ muiˬ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai tcuh leh awˬ bon hk'a biˇ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.